No nii, tere hommikust Eestimaa. Täna on 24. veebruar. Palju õnne, Eestimaa. Mul on uudised, minust saab miljonär! Ungarisse. Budapesti, Ungarisse. Ja, Budapesti täpselt nii. Tere! Täna on minu arvestuste järgi 4. märts ja ma lähen sõbrannadega Saviringi. Tegelikult me oleme ühe korra juba käinud seal, ehk siis meil on asjad valmis ja täna on vaja lihtsalt värvida. Mulle meenus Saviringiga see, kuidas ma käisin kunagi algklassides Saviringis mõned korrad. Siis meil oli ühe korra kuutasu viimata ja siis ma ei julgenud seal enam kunagi tagasi minna. Aga tegelikult mu ema vist maksis selle hiljem ära kunagi. Sellepärast ehk siis ei saanud just savikütslikku. Tuleb siis saad Saviringis. Seda on Karoliinil vaja või? Jah. Ma olen palju. Lisaks Saviringile saab Elika Hundi stuudiost osta ka juba valmis nõusid ja muid savitooteid. Need olid seal väga ilusad, nii et soovitan soojalt. Täna on 24. veebruar. Ehk siis mul on vähem kui 6 aega. Mis ma teinud olen? Mitte midagi. Ma lähen ära pandama jõuluasjad. Ja jõulutulesid ma ei võta maha. Nalja teete või? Nii kaua, kui on lumi, kui on pime, siis minul on jõulutuled. Ma pakkisin ära oma enamus mu talveasjad. Siit on veel, kapten palub alati. Naisele, kapten palub alati iste. Läksin referentsiga seotud reklaami otsima, kuid selgub, et see on üks väga Eesti-põhine lööklause. Originaallööklause on hoopis Got a little captain in you. Tegelikult peaks veel mahtuma, aga siia ei mahu. Selle kasti ma peaks jätma kuskile Tallinna piiridesse. Vaata, mis sest saab. Ma pean selle järgi valima, kuhu ma oma asjad jätan, et kui need on ilmastikukindlad, siis ma saan need viia maakoju. Siis riideid ma ei saa sinna viia. Ja teine asi on see, et mul mingid asjad peavad olema kergesti ligipääsetavad ja kättesaadavad. Kui seal peaks talv tulema, kui mul peaks olema vajadus talve asjade järele, siis maakodus on natuke kauge neid asju saada. Otse närvi. Ma olen mõndas müüki pannud. Selle panin täna müüki ja ostke ära. Siis on mul kotika asjadega, mis lähevad välja. See on kõike. Ja mõned riided, mõned juhtmed, mõned muud asjad. Siia tuleb veel palju asju juurde. On aeg hakata parandama varem mainitud üleliigseid auke. Selleks on vaja need esmalt pahteldada ning seejärel katta värviga. Need augud seal, lisaaugud on sellest, et ma olin täiesti veendunud, et ma pean selle süsteemi ise üles saama. Ehk siis ma tegin umbes mingi 4 auku, aga hakkama sain see riiult kogu see kõik siin on tegelikult minu enda pandud. Seal aitas natuke ema kaasa. Matemaatikatundest on mõni aeg möödas. Kui mul on 20 kilogrammi, siis ma pean 5,6 liitrit selleks kasutama. See on põhimõtteliselt 5,20-le. 5,6,20-le, 5,20-le lihtsam arvutada. 5,20-le on 1,4-le. Ehk siis 1 osa pulbrit, 4 osa vett. 5 liitrit vett 20 kilogrammile. 1 liiter vett 4 kilogrammile. Ehk siis 1,4-le. Vesi ja pulber. Okei, let's do it.
ja kord, kui ma endale mingid ämbreid alles jätan kuskilt, see peaks meeämber olema, võib-olla ka mitte, siis ma mõtlen, et tegelikult võiks ära visata või mis ma teen nendega, aga siis ma ikka mõtlen taaskasutus. Ja näed, täna on see üks päev, kui sellest on kasu. Järjekordne asi, kui kellelgi seda vaja on, siis siin on umbes siiamaani seda alles. Ehk siis anna mulle teada. Pean ikkagi riided ära vahetama. Ma mõtlesin, et ma ei viitsi. Äkki ma tahan mõnikord asju teha nii, et ma lähe igale poole. Nüüd see peab 10 minutit seisma. Hey Siri, set a timer for 10 minutes. 10 minutes, starting now. Tere tulemast minu seeriasse Mina ja minu hüljatud hobid. Ma ei ole selles nagu mega halb, sest et ma olen viimased aastad ikkagi pigem peamiselt tegelenud tantsuga, ehk siis sealt ei jää väga palju aega üle, kui sa teed täiskohaga tööd ka. Ja ma ei ole väga palju jõudnud neid hordida neid asju. Aga mõned üksikud. Mul tuli umbes 1,5 aastat tagasi suurepärane idee, et ostaks riidevärvi ja hakkaks teksajakke maalima. See oli ainuke, mille ma ära tegin ja see on poolik. See on seda, et mul on üks teksajakk. Selle ma lõpetan ära ausalt. Teine teksajakk. Number 3. Number 4. Liiga lühemalt. 5. 6. Ärge muretsege, need on kõik taaskasutus. Ma olen nende eest maksnud 3 eurot, et selles suhtes ei ole üldse probleemi. Minu kõige vanem hobi. Tahaks öelda fotograafia, aga see on ainult osa sellest tegelikult pigem siiski videograafia. Ja mul on siuke lahe isend nagu Canon EOS. Jumala EOS 7D. Ma ei tea, kas ma näen kuskilt palju seda pildist on vähe. See sai omal ajal ostetud, oodates, et minust saab üks audiovisuaalne kunstnik. Mul on seal üks lens ka ainult, üks objektiiv. Fiksobjektiiv, 50 mm. Ma arvan, et ma müün selle maha, aga see on väga raske, see on kuidagi nagu siuke viimane asi, mis mind veel seob selle videomaailmaga. Mis on vaja ära teha, ma arvan. On aeg tööle hakata enne, kui päris pimedaks läheb. Ma olen juba vedelenud, mõttetuid asju vaadanud. Viimane aeg. Issand, ma pole nii ammu seda teinud, ma ei oskagi. Tundub suht vinks-vonks. See on see koht, kus kõige rohkem seda mütsikest siin vaja on. Ma loodan, et seda ei vaata nagu mingid professionaalsed maalrid. Ma ei tea, kui ka vaatavad. Vaadake siis, andke nõu, kus paremini teha teinekord. Sest et see siin on ise hakanud, ise õppinud inimene. Kõik on siuke koduselt tehtud. Siia tuleb küll vist panna veel üks kiht, sest et see auk on sügav. Teoreetiliselt see koridor on kõige rohkem vatti saanud, sest iga kord, kui midagi on vaja tuppa tuua, siis kolistad siin oma mingite asjadega, eks ole. Ma vaatan, kas siin on veel mingeid kohti, mida võiks eelnevalt pahteldada. Ma mõtlesin, et täna näiteks võiks lisandväärtusena hoopis näidata
oma lubatud süsteeme. Ma alustan oma pannipaigast, sest see on mu kõige väiksem ruum, mis on ka mu pesemise ruum, mu garderoob, kõik ühes. Ma olen väga uhke selle üle vähemalt ise. See on selline imetilluke ruum. Hetkel on siin juba natukene pahna kogunud riiulitele kolimise raames, aga siin näete 2 IKEA süsteemi kombot, sest et alguses ma mõõtsin valesti, ma seekord mõõtsin siin aga valesti ja arvasin, et mahub siia see väike ja suur, aga tegelikult mitte, aga täpselt ideaalselt mahtus kõrvale see, selle seina puurimine oli omaette ooper. Ja siia alla mahub suurepäraselt minu pesumasin kuivati ja kuna ma ei viitsi pesta pesu palju eraldi, siis mul oli väga oluline, et mulle mahuks siia ära, ma ei tea mitu kilogrammi see on, aga no ühesõnaga palju. All on 3 sahtlit ja kõrval on järjekordne IKEA süsteem. Mulle üldse ei meeldi need kapid, aga mingi hetk ma vaatasin piisavalt sisustusvideoid ja pilte, et ma avastasin, et okei, tegelikult võib-olla ja siis tuli välja, et see sobib siia täpselt. Ja see on mul vägagi multifunktsionaalse rolli saanud endale, sest et siin on nii minu jalanõud, siin on ka minu mustapesukorv ja siia mahutan ära ka oma pesuvahendid ehk siis kõik puhastusasjad, mitte kõik, aga paljud. Ja näiteks see korv on ka selleks, see on pesulehed praegu, muidu ma hoian siin näiteks ka kapsleid ja nii edasi. Ja see tegelikult on treats, ehk siis see on saadud Sinseis, kusjuures Sinseis on üllatavalt palju igasuguseid toredaid odavaid koduasju, mis on väga praktilised, sest karp samamoodi, karbi all on veel üllatusasju, peidame ära selle segaduse. Nii, aga üks minu kõige uhkematest saavutustest on need kinnitused seal. Mu jaoks on põhimõtteliselt väga oluline, et kõik oleks omal kohal, et midagi ei vedeleks kuskil ja mul ei ole ka seda põrandapinda siin nähtavasti väga palju. Sida lihtsalt kogu aeg tühi olla. Ja need seal on ka tagurpidi pööratud mopi hoidikud, ehk siis seesama, mis on siin, kus on päris mopp juhtumisi. Kasutasin seda sama, välja. Proovin teile lingi ka leida, kui kellelegi meeldib see mõte. Need on kleebitavad. Siin oli mul alguses jalanõu hoiusüsteem, mis on nüüd koridori kolinud. Ehk siis need augud ongi vaja kinni panna. Seal on veel auke, sellepärast, et ma arvasin alguses, et mu longboardi hoidik on teistpidi. Aga siis ma sain aru, et see on ratastele, mitte nagu küljele. Ja need tuleb täita. Longboardi ma sain kunagi, kui ma tegin intervjuusid maailma muusikapäevadel. Väga tore oli, selle raha eest ma selle endale ostsin. Siin täpselt selle peale mahub ära minu väike redel. Alguses ma mõtlesin, ma otsin sellele ka mingi hoidiku, aga tegelikult siin ei ole isegi vaja. Ja siis mul on siin üks tõukeratas, mis kunagi oli kasutusel meil kontoris ja siis need loositi välja ja mingi viktoriini raames ja ma sain selle endale, mille kinnituseks on ka tellitud AliExpressist tegelikult nagu elektrijalgratta hoidik. Mul vist on sellele jalgrattale praegu huviline olemas. Longboardiga ma ei tea, mis ma teen. Ja selle kapi ja kõige võlu on seega, et see peidab ära selle koleda vihmatoru seal taga. Nii, vahepeal läks praktiliselt kõik nässu, mis vähegi nässu minna sai. Mul sai telefoni aku tühjaks, mul sai telefoni mälu täis. Ja siis, kui ma üritasin neid videoid üles laadida Drive'i, et mälu juurde tekitada, siis mul on piisavalt mälu, et seda teha. Mul tekitab kohutavat stressi teadmine, mul on igal pool nii palju faile. Ma tahaks nüüd sorteerida, aga see on nii raske ja tüütu ja siis ikka kui hakkad sorteerima, kas see on mingi kõigest hakkab kahju. Ja ma tegin just iPhone'ile update'i käes, ma kunagi ei tee oma update'e põhimõtteliselt ja ma mõtlesin, et okei, ma seekord teen, et mul on juhtubisi telefoni mälu ja nüüd ei ole, sest pool mu telefoni mälu on reaalselt tänaseks päevaks mingeid süsteemi settinguid. Me jäime sinna hobi number 2 fotograafia. Kui keegi soovib endale tegelikult väga heas seisukorras korralikku Canoni kaamerat, siis tehke kõned peale. Siis on mul üks hobi veel, hobi number 3. DJ-ndus. DJ. Ma olen seda kasutanud umbes 1,5 korda. Ühe korra ma istusin ennast maha ja tegutsesin ja õppisin ja tegelikult oli väga tore, põnev, huvitav. See on jällekordne asi, millest mul on natuke raske nagu lahti öelda, sest ma räägin, et kui ma selleks võtsin ühe korra aega, siis see oli täiega fun ja tore.
aga reaalsus on see, et ma ei tegutse sellega. Ja lisaks on mul veel stuudiomonitorid, mis ma siis ka, kas ma jätan, mille küsimus on ka, kas ma jätan või ei jäta. Iseenesest see DJ pult on nagu pisike, ei võta palju ruumi, ei oleks väga raske nagu transportida. Samas äkki ma peaks kõigist oma pooleli olevatest hobidest lahti ütlema, sest ma ei tea, nagu see võtab väga palju tegelikult mahti, et sellega tegeleda. Aga siis ma jään jälle kinni sellesse tundesse, mis mul korra oli, kui ma selle tööle panin ja sellega päriselt tegelesin. Aga reaalselt ju ei ole tegelikult aega nagu, ja natuke on see ka, et kui mingi tekib aeg, kui on ikka endiselt huvi, siis ma võin need asjad uuesti endale osta. Aga siis tundub nii tobe, et ma ju raiskan seda raha ja aega, et ma ostan ja müün. Aga samas seisvad asjad on nagu mingid maailmaga kohtud asjad minu jaoks. Kuulake meid ära. Mul on selle koridoriga visioon. Ja kuna ma olen selle peale nii pikalt mõelnud, siis ma tahan selle ära teha. Ma rääkisin ühes videos esimeses vist, et mul on üks suurem mõte, mida siin teha. Tegelikult ei ole üldse nii mahukas. Ehk siis ma tahan ära värvida selle koridori siniseks. Umbes mingit sellist värvi. Sest on näha. Mitte ainult seinu, vaid laega. Ma küll muidugi lootsin, et iga kord, kui ma nägin neid videoid, et sina oledki esimene miljonär oma peres ja nii edasi. Et see tähendas seda, et nagu eurod, dollarid, naelad, you know. Tuleb välja, et tegemist on hoopis Ungari forintiga. Ma loodan, et seda hääldatakse nii. 4000 eurot umbes, natukene rohkem, on miljon. Ma panin oma matemaatikaga täiega puusse. Päris summa on 2567 eurot. Aga noh, ongi lihtsam miljonäriks saada. Miljon huffi! Nüüd on aeg minna ehituspoodi, kui kõik on pahteldatud. Seal on veel vaja pahteldada. Kui mul see tehtud on, siis ma lähen ehituspoodi. Mul on vaja osta seda värvi, sinist värvi, sest ma pean üles leidma oma põhilise seinavärvi koodi ja seda ostma. Mul on olemas maalriteip, liivapaber. Mul on vaja põrandale katet. Mul on vaja seda rullikut. Mul on mingi pintsel, aga ma arvan, et ma ostan ühe veel, sest et see tundub veits tuust olevat. Siin on põnev, see läheb, homme läheb tööks. Ma lähen nüüd poodi ja siis uurin, kas vanemad mulle süüa annavad. Tavaiks, järgmise korrani. Budapesti täpselt nii. Nope, no.